Ouais, c'est vraiment... Bah oui, elle a souffert. Hein. Ouais, mais les gens comme ça, ils devraient partir en prison ou on devrait avoir le droit de leur faire la même chose. Vous voulez qu'on fasse quoi, des radios après sur le bassin, tout ça? Parce qu'aujourd'hui, vous n'avez pas le temps. Ah non, je peux pas. Non, ben, on va la ramener. Là, pour la radio, il faut la Eh ben, ouais, bah non. ouais, Déjà, c'est juste un petit chute, mais... Non, on va la ramener. Ouais, mais il faut éviter de trop la promener. Comment ça, la promener? Parce que quand on la promène... Ah oui, voilà, jusqu'à ce qu'on sache exactement ce qu'il y a, il faut rester très raisonnable, parce que là... Elle a très mal. Non, parce que demain... Elle a mal, et puis en plus, le problème, c'est que comme elle est un peu sur l'œil, dès que j'approche un petit peu, je ne sais pas si c'est de la douleur ou si c'est de la crainte. Donc, je comprends. Pas facile. Il y a de la douleur, mais je pense qu'il y a la crainte aussi. Il y a les deux, Candice. Donc le mieux, c'est de la tranquilliser assez rapidement. Hein. Puis on fait